Di mana ubena perhiasan tersebut merupakan rahmat. Lôn gét keu umat lôn, wafeuet lôn pih gét keu umat lôn. Sifat dengan sifat muqtasidun, muqtasid. Murit muqtasid sadub-sadub gét ngon brôk. Na cit nyang bersifat dengan sifat sabiq, le gét ngon brôk. Nyan nyang ukeue ayat nyan lôn kheun bunoe dakhaltumuha, ketiga-tiga orang beriman tersebut akan neupeutamong lam syurga lé Allah, walau langsung atau lheueh keunong azeueb. Meunan cit maksud perkataan ulama, "Zayyanallahu rahmatan, zayyanallahu Muhammadan bi kulli zinatin." Allah neuhiasi Nabi geutanyoe Muhammad deungon berbagai macam perhiasan. Di mana ubena perhiasan tersebut merupakan rahmat. Neuhias lé Allah Taala akan Nabi geutanyoe Muhammad deungon rahmat. "Faman asabahu syai'un birahmatih," soe mantong nyang na rumpok bacut mantong nibak rahmat nyang neuba lé Nabi Muhammad. Atas kedatangan Nabi Muhammad merupakan rahmat. "Wa ma arsalnaka," nyoe ureuëng seumeubeuet biasa han tahafai ayat nyan, bu ureuëng pidato cit. Nyan tahafai. "Illa rahmatan lil alamin." Kheun Nabi, "Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum." Udeb lôn gét keu umat lôn, wafeuet lôn pih gét keu umat lôn. Di teumpat nyang laén neukheun lé Nabi, "Idza aradallahu rahmatan bi ummah," ya, "tawaffahu nabiyahu qablaha." Bila Allah neuneuk bi rahmat keu saboh-saboh umat, geupeuwafeuet Nabi dilée sigohlom wafeuet umat. Rahmat nyang neuba lé Nabi, maksud jih bunoe iman. Soe nyang teumeung bacut rahmat dari nyang Nabi ba, aman nibak ubena nyang dibeunci dari dua nanggroe, nanggroe donya dan nanggroe akhirat. Wal wasilu, dan trok keupada nyang digalak. Jadi, soe nyang na teumeung iman dari nyang Nabi ba, musti tamong syurga.